Feliz Navidad, Prospero años, felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Merry Christmas! Merry Christmas! New Year! Namamasko po. Namamasko po. Gusto kami! Palitaw. Ani kami kay OFW, nagkataging pamasko. Jennifer, adin mo pamasko. Masko kang job. Ika nga mga OFW, ang amon tiya problem. Yan, matagunta mo niyan. Tapos, Ako. Orange. Merry Christmas. Merry Christmas, Jennifer. Nawawa nga si Jennifer. Natag ko na Inauton ta, sunod nga to, may kadamong kayo. Nga amon hatag. Dahil yun. Kaunor pa ko dadain eh. Nakaunor pa. Sa likod na Importante pa sa ano matsobra. Para humangis. Namasko kami mo. Namasko. Kani ba Pasko? Pasko. Ha? Ano man ang pinaskuhan? Kakulog Pasko. Kailangan tao kakulog. Yan alala kami mga masko. Ano yung binili ng karay? Kami nung bahat ang pinaskuhan. Marurem ka? Okay, kanta kita. Kanta. Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Feliz Navidad, na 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 na. Feliz Navidad, na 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 na. Feliz Navidad, Prospero años, felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. Sayaw na. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Merry Christmas! Happy New Year! Merry Christmas! Pinaskuhan ito ni mo. Di ka handbaka may council na mga wala naghatag. Ako na ito. Pinakamasku ko no. Hello. Kami mga tagi mo. Tira na, tagi mo. Namasko, mamasko. Tira ito ako yung W. Maamon pinamasko. Ngayon Ay, pa po. Ani na biskwit. Merry Christmas. Happy New Year. Para may kukuhan yan.
Mercy. Ato San Miguel, may pamilya yan. Pamilya ng Mercy. Ani niya ako. Happy New Year! Wala ka na diaper! Ades, adi na ha. Oh. Easy buy niya. Ade, kanan mo Pangumpra niyan kay New Year. Ay, nangyari nito nga na? Angeline. Yes, adi Angeline. Happy New Year. Angeline. Nakakita niya din. Kita niya din eh. Kakita na tiya. Kaya mo itong nagsumat. Kundak maaran nito nga bata. Kakita na tiya. Ano nakatupan na yun. Kantay. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Feliz Navidad, na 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 na. Feliz Navidad, na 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 na. Feliz Navidad, prospero años, felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Nawang diaper. Happy New Year. New Year. Ayan, mo. Ito ay nga pasalamat. Ika nga Masko. OFW. Natawa ka dito yun. Ano yun? Titinawag ka dito. Pag-amo to, tinawag yan. Ay, Kasi hindi nga ni Uya ka dun kamagurangan dito. Sige siya tawa dito. Kamagurangan niya nga ni magurangan. Iya nga ni magurangan nito natin. oh, yan pa magurang yun eh. Kay 14 na hiya. 14 na yun eh. O di nakakalakat-lat Kaya yan. nakakaya ka. 25 diri. Ilat Pero nakakalakat. nagtutok nga niya, may sound na niya to. Nagulit siya. Kung ginugutom, pagtutok. Kaya, di na kuan ko lain eh, pag picture ni Lisa. Kumita ngayon kita binira. Eh? Eh? Iya, na yun, nakakatapan dito sa adito. Pagkakali ito.